Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di bangkau lupa nembak kapal di muaro bari yang pun kami dek pengulu jawa la salam di juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami jauh lah kami turui dakek lah kami jalang. Lah tibu di kampung mamak jadi sana di Seloke malam kini dalam daerah Arang Sijunjuang. Dek elok bahasa orang di Sikoma Allah dimbau di Bonaya. Tibu kami itulah bukaan pintu datanglah kembang lapia launjuk siriah jo carano tulah berkilik bibia surang-surang lah sudah minum jom makan tentu karajo kami ansua ibarat utang ke babai ya pak karajo nawansua mahibur di sana semalam kini jo salon dendang dari Solo dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan kita. Cepat panua kantang balanjuang ke cepat anak tiga luar dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang mak kawake nini jo mama uku aja jangko kota lampau. Kami nang ketik mudo mata umualun setahun jaguang darah halun setempuak Pinang. Baraka balun pendapek kurang pengalaman jauh sekali bapaham mama tentang itu. Ibarat orang lawang baparak tabu ke maah. Kok gadangnya tabu di buku, panjangnya tabu di ruwe. Kok ndak mani tabu sampai kau juangnya. Beri maaf kami dik mama. Si cere di tepi banda, kok rabah tolong runduan. Kami mudo kete ado nagai jolong baraja. Kok salah tolong tunjukan. Kok rabah tolong runduan mak si cere rabah badaun jatuhnya darah badarai. Kok salah tolong tunjukan. Kok sasek kami wapantun, kami berdendang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang, anak rusuh mati tadabianya buku aduo. Kok gawa minta ditimbang goma, baru suam pun balabiah. Kabake alim ulama cedik pandai orang risiko. Ibarat orang walaiya mak, lawi na lawe kami sawang, ombak nagadang kami tunduh. Kok karam kami tentang itu lawi sati rantau batuah orang dunia banyak kiramai batuah kempuang surang-surang. Kok tawana minta disilami kok anyi minta dipintasi baik itu kan tak semalam kini artinya mana basandakan untuang ke orang siku semalam kini ada ibarat udah mengaji mak barihina di bawah kok katean kok nadiatip tekawawahan mana bang kau indak dari pangka menyisi aku indak sampai kau juang bari maaf juga kami dek mama indak dirantang panjang benar mak kaganti Siria nasa kapua kaganti Pinang nasa gato kaganti perkenalan diri kami nan kabugurau semalam kini nan kabadendang semalam nangko sima de mama jale-jale nak mason tarangan cie-cie nan kabasaluang daman dari Simpang Rumbio Solo oh nan kabadendang lai balimu jambu namburuak ka na pertama Amelia Cimel dari Solo nan kedua Ayurania dari Solo Cimui dari Solo Tete dari Simpang Rumbio Solo organ kita dari Solo juga kita dihibur oleh organ Pak Agus Putra malam kini Pak Wali kita rencana dulu calon kajadi dewan mah tapi rezeki lo merendah lah mudah-mudahan untuk kedepannya julang balik ada Pak Waka kita dukung bersama-sama besok. Oke, ambo sendiri dari Batu Sangka juga ambo tici seorang Pak dari Sungai Tarap Batu Sangka ke Pak Buruk Tagademaha ke Padang Gantiang anta pabilo ke ditabusi ranca indak buruk tadorong Allah diuntuang ke Ba'a juga kamala makson minta tolong tiap babini jando je Pak dak do nagadi de lawan nom bini bu jando kono no mana anta kok disiko kok le dapat jando kok nagadi ya sese ayalah mama jadi sana indak guno di rantang banang elok dikumpananya singke ambil sekadar kapaguno elok kita dengar salon jadi dang simak lapan tun cie-cie sabui lalagu nantaraso je singgalang selong dimulai ba itu ada gurau nangko kami dah indak cadia pandai timbang dek tuan nama samo larami pasado mandanguang di mungko berjalan gadang kemudian jalan ke suliki kaki dah orang kawalai
Dek kemenakan ambo daman ambo ila saluang. Dek adik-adik ambo tak kemenakan ambo bulo. Ansu-ansu abadendang. Dek Alek gugol akibor jo singgalang idua kita daki. Jo bismillah guru dimulai. Sebelum dimulai singgalang induk jo bismillah, selamat datang jo mama jo di sana. Nan ketik ndak tasabui namo. Nang kadang ndak tibo kala. Bari maaf semalamku. Kata-kata kok dona salah. Tak lupa pula kami mengucapkan selamat datang YouTuber kami Abang Benny Mehanika Pro dari Sungai Rumbai. Berkat kerjasama beliau kelah antara kru Saluang, bayak luak nantigo, bayak luak nantuo adalah rombongan kita dari Solo. Berkat perjuangan beliau kerjasama kami, alhamdulillah membuahkan hasil. Kendak penuh kate penuh ke bawah. Oke di sana pada siang babi hari, pada malam babi minyak, lah babi umua, lah dambuinya Saluang dek daman, ansu-ansualah adik-adik ambo, toh kemenakan ambo berendang. Salamai menangakan. Cupak pandu gantang balan juang ama sukatanan atigo luar tak pakai di minang kabawalai di manyo kini alai dan kanduang Jasallu salam kami anjuang bila jo maaf kami minta alaiku ajoja kokok tak lampawalai ayarila larila malam diwodangkan duangan. Oh papasan ke pakai teknisi Camel, oh Kamel, oh pagadang buni Saluang saya kan. Standaran buni Saluang. Kalau Saluang 5, dendang pun 5 aja. Tak. Nak semua tadongang. Kalau masuk kampung ambo tadongang namo hari.
Sikuan tidak. Di cabiaga ini Bali ama di cabiaga munti anganyo alai tuanai pamunti anganyo ama oi karam den nyoren nyolan laila tuanai minta tabia kami wangi sana di siko alai tuanai di siko ama ayatala denan dalalai rasiko alawan kabau kapabue enema abi abaja ampangan singkalai alai ampangan singkalai dimanyo kini alai lari sawai ko ado salat apa bue enema asa dema makanan bana alai kanan bana ladi manyo kini alai tuanai. Oh, ada dari poce bu nasa baladu juang sekali. Mak bakar dari padang gantiang aliau satu lu goyang bukan celia ibu goyangnya. Nandak belaki pasti merandurnya bukan saya bu. Lah 78 umur liau. Asal mojo umur orang 60 kegiatannya baru. Tiap malam bertanggang tak pernah sakit-sakit. Tuh. Anaknya sukses kategori 3. Oke. Kalilawala di pula rimbang adema anak rusul matita dabia alai matita dabia alai oi di mayor kini alai nan kandang ai nana kok gawala minta ditimbang adema nang kodoso ampunan labia alai ampunan labia alai oi di mayor kini alai nan kandang ai. Oke mama jadi sana panjang mana ke lagu pembukaan gua mah dari lagi cek surang. Oh tanda kita basalong dangdut basalong organ kecek rang kini kita lagi lah malaki kandak mama jadi sana kami nayan ku adu kandak beko lagi lah Kasinggalang Jaya atau Kasinggalang Singgala pek bainti patah tigo nak ketinggalan. Oke. Ambil pena juga tema sabui lagu nantaraso. Oh bapasan kesuman kata rumah si ibu kita je anak-anak gitu kah. Je ibu-ibu kita ku ado lah pihak penjauhmu atau gak dua lagi jadi lah. Ala lungkui dia ke sadonya kah. Ibu-ibu tu bisa lalu dua. Atau anak-anak kita ama apa nek menyuci kain. Ya nana. Yo ya. Oke.